Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim. En basit, en sıradan görünen bir enfeksiyonun bir anda hayat mamat meselesine, tam bir savaşa dönüştüğünü hayal edin. İşte bugün tam da bunu yapacağız. Bir hastanın gözünden yoğun bakım ünitesinin o kapılarından içeri süzüleceğiz ve bu inanılmaz zorlu yolculuğun her anına adım adım tanıklık edeceğiz. Evet, her şey çok masumane, sıradan bir enfeksiyonla başlıyor. Ama ya o enfeksiyonla savaşması gereken kendi vücudunuz, kendi savunma mekanizmanız bir anda kontrolden çıkıp asıl düşman haline gelirse, yani sizi koruması gereken sistem size saldırmaya başlarsa, işte kritik hastalık dediğimiz o ürkütücü durum tam da bu noktada başlıyor. Hadi gelin bu ne kadar karmaşık görünse de adım adım ne olduğuna bir bakalım. Ve yolculuğumuzun ilk durağı. Adını belki bir yerlerden duymuşsunuzdur ama ne kadar ciddi, ne kadar tehlikeli olabileceğini belki de hiç düşünmemişsinizdir. Sepsis. Kısacası enfeksiyonun artık ölümcül bir rotaya girmesi demek bu. Şimdi, sepsisi sakın ha basit bir enfeksiyonla karıştırmayın. Olay tamamen farklı. Buradaki asıl problem mikrobun kendisi değil, vücudun o mikroba verdiği aşırı, orantısız, hatta yıkıcı tepki. Şöyle düşünün, bağışıklık sistemi adeta çıldırıyor, kendi kalesine gol atmaya başlıyor, kendi organlarına saldırıyor. İşte sepsisi bu kadar hayati bir tehdit haline getiren şey de tam olarak bu. Peki, doktorlar bu büyük tehlikeyi o yoğunluk içinde nasıl hemen fark ediyorlar? Özellikle yoğun bakımın dışında acil servis gibi yerlerde aslında çok basit ama gerçekten hayat kurtaran 3 soruya odaklanıyorlar. 1. Hasta normalden çok daha hızlı mı nefes alıyor? 2. Bilinci yerinde mi, bulanık mı? Ve 3. Tansiyonu tehlikeli seviyede düşük mü? Bakın bu 3 sorudan sadece ikisinin cevabı bile evet ise işte o zaman kırmızı alarmlar çalmaya başlıyor demektir. İyi de bu çıldırma hali biyolojik olarak tam olarak ne anlama geliyor? Şöyle ki vücudun haberleşme molekülleri olan sitokinler var. Bunlar kontrolden çıkıyor. Hayal etmesi için harika bir benzetme var. Sanki bir odada çıkan küçücük bir yangını söndürmek için itfaiyeyi çağırıyorsunuz ama onlar gelip bütün şehri sular altında bırakıyor. İşte sitokin fırtınası dediğimiz şey tam olarak bu. O iltihap bir anda bütün vücuda yayılıyor ve sağlıklı organlara bile acımasızca zarar veriyor. Yıkıcı bir süreç. Sepsisin başlattığı bu fırtına ne yazık ki genellikle ilk olarak en hassas organlarımızdan birini, akciğerleri hedef alıyor. İşte tam da bu noktada hastamızın yolculuğu her bir nefes için verilen gerçek bir savaşa dönüşüyor. Hastanın bilinci kapandığı an her şeyden önce en acil hedef nefes yolunu açık tutmak. Bakın, bazen dilin geriye doğru kayıp nefes borusunu tıkamasını engelleyen şu gördüğünüz basit plastik aletler bile tek başına hayat kurtarabiliyor. Bu o büyük mücadelenin ilk ve en kritik adımı. Ama durum daha da ciddileşirse ve hastayı bir solunum makinesine bağlamak gerekirse, işte o zaman entübasyon dediğimiz çok daha hassas bir işlem gerekiyor. Bu gördüğünüz alet laringoskop. Doktorun adeta vücudun içine bir pencere açmasını sağlıyor. Amacı ne? Ses tellerini net bir şekilde görmek ve o solunum tüpünü doğruca akciğerlere giden yola güvenli bir şekilde yerleştirmek. İşte bu görsel, doktorların yaşadığı en büyük zorluklardan birini o kadar güzel anlatıyor ki. Soldaki resme bakın, dışarıdan her şey normal, sanki çok kolay bir işlem olacakmış gibi duruyor. Ama bu, sağdaki resimde olduğu gibi laringoskopla içeriye baktığınızda ne göreceğinizin garantisi asla değil. Bazen dışarıdan en basit görünen bir hama yolu bile içeride tam bir labirente, gerçek bir kabusa dönüşebilir. Neyse ki solunum güvence altına alındı. Artık hastamız, modern tıbbın bütün imkanlarının, en ileri teknolojilerin ve en iyi uzmanların bir araya geldiği o özel yere, yani yoğun bakım ünitesine alınıyor. Burada hayatı kelimenin tam anlamıyla pamuk ipliğine bağlı olan o vücudu ayakta tutmak için inanılmaz karmaşık bir destek ağı kuruluyor. Yoğun bakımı hastanın etrafında örülmüş dev bir örümcek ağı gibi düşünebilirsiniz. Neler yok ki bu ağda? Düşen tansiyonu toparlamak için verilen sıvılar, dolaşımı destekleyen ilaçlar, vücuttaki o yangını söndürmeye çalışan kortikosteroidler, kan değerlerini normale döndürmek için kan ürünleri, hastayı sakinleştirmek için sedasyon ve tabii ki vücudun o savaşı verebilmesi için gereken yakıt yani beslenme. Bütün bu müdahalelerin hepsinin tek bir amacı var. Vücut o asıl düşmanla yani enfeksiyonla savaşırken onu hayatta tutabilmek. Ve bu destek ağındaki her bir karar inanılmaz hassas bir denge üzerine kurulu. Mesela kan nakli. Çok önemli bir müdahale değil mi? Ama doktorlar hemen kan vermiyorlar. Belirli bir eşik var.
Vücutta oksijeni taşıyan hücrelerin seviyesi o kritik noktanın altına düşene kadar bekliyorlar. Neden? Çünkü amaç gereksiz her türlü müdahaleden ve onun getireceği risklerden kaçınmak. Aynı mantık, birebir aynı mantık kan şekeri kontrolünde de var. Vücut bu kadar büyük bir stres altındayken kan şekeri seviyeleri fırlayabiliyor, tehlikeli boyutlara ulaşabiliyor. Ama insülin tedavisi ne zaman başlıyor biliyor musunuz? Ancak kan şekeri sürekli olarak ısrarla o tehlike sınırının üzerinde kalırsa. Yani yine amaç aynı. Aşırı müdahaleden kaçınmak ama bir yandan da yüksek şekerin organlara vereceği zararın önüne geçmek. İnce bir çizgi. İnanır mısınız? Hastayı nasıl besleyeceğiniz bile başlı başına hayati bir karar. Eğer mide ve bağırsaklar hala çalışıyorsa, her zaman ilk tercih en doğal ve en güvenli yol olan sindirim sistemini kullanmaktır. Doktorlar buna enteral beslenme diyor. Ama ya sindirim sistemi iflas ettiyse, o zaman tek çare kalıyor. Besinleri direkt olarak kana vermek. Yani parenteral beslenme. Bu da tabii ki çok daha riskli bir yol. Tamam, hastanın vücudu artık makinelerin desteğiyle stabil. Hayati fonksiyonlar kontrol altında. Ama şimdi çok daha insani, çok daha zor bir soruyla karşı karşıyayız. Bilinci kapalı, makinelere bağlı o bedenin içindeki insanın acısını nasıl anlarız, onun konforunu nasıl sağlarız? Ve işte burada akıllara durgunluk veren bir soru var. Konuşamıyor, kendini ifade edemiyor. Peki böyle bir hastanın ne kadar acı çektiğini nereden bileceksiniz? İşte klinisyenlerin bu muazzam sorunu çözmek için buldukları yöntemler gerçekten inanılmaz zekice. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Davranışsal ağrı ölçeği gibi gözlemle dayalı araçlar kullanıyorlar. Yani aslında bir nevi hastanın beden dilini okuyorlar. Bir dedektif gibi ipuçları arıyorlar. Yüzündeki ifade gergin mi? Kollarını sıkıyor mu? Ne kadar sıkıyor? Hatta solunum cihazıyla ne kadar savaşıyor? Bütün bu gözlemleri toplayıp bir puana dönüştürüyorlar. İşte o puan onlara ne kadar ağrı kesici vermeleri gerektiği konusunda yol gösteren bir rehber oluyor. Günler günleri, haftalar haftaları kovalıyor. Makineler çalışmaya, tedaviler uygulanmaya devam ediyor. Ama ya hasta bir türlü iyileşme göstermiyorsa? İşte o zaman hem doktorlar hem de aile için belki de en zor soru ortaya çıkıyor. Bütün bu çabaya rağmen buradan sonra ne olacak? Bir umut var mı? İşte bu kritik dönemeçte tedavinin hedefi tamamen değişebiliyor. Artık amaç ne pahasına olursa olsun hastalığı iyileştirmek olmaktan çıkıyor. Hedef, hastanın kalan zamanı ne kadarsa onu mümkün olan en konforlu, en acısız ve en onurlu şekilde geçirmesini sağlamak oluyor. Tıpta bu yaklaşıma palyatif bakım deniyor. Tabii bu kararları alırken 4 tane temel etik ilke var. Her şey bu ilkelerin hassas dengesine dayanıyor. Birincisi, hastanın kendi kararlarına saygı duymak. İkincisi, her zaman onun yararına olanı yapmak. Üçüncüsü, ona zarar vermemek. Ve dördüncüsü de kısıtlı sağlık kaynaklarını adil bir şekilde kullanmak. İşin zor kısmı ne biliyor musunuz? Bazen bu ilkeler birbiriyle çatışıyor ve işte o zaman en doğru yolu bulmak gerçekten çok zorlaşıyor. Tıbbi etikte çok ama çok önemli bir ayrım var. Bunu iyi anlamak lazım. Artık hiçbir faydası kalmamış, sadece ve sadece acıyı uzatan bir tedaviyi durdurmak, hastaya zarar vermekle aynı şey değildir. Hatta bazen yapılabilecek en merhametli şey o faydasız müdahaleyi sonlandırmaktır. Peki, şöyle bir ikilem düşünün. Hastanın acısını dindirmek için vereceğiniz bir ilaç, hayatını bir miktar kısaltma riski taşıyor. Ne yaparsınız? İşte tam bu noktada çifte etki ilkesi diye bir kavram devreye giriyor. Bu ilke şunu söyler. Eğer sizin asıl niyetiniz, birincil amacınız ağrıyı dindirmekse, ölüm sadece bunun istenmeyen ama öngörülebilen bir yan etkisi ise, bu yaptığınız eylem etik olarak kabul edilebilir. Çünkü öncelik hastanın çektiği ızdırabı sonlandırmaktır. Ve sonunda tüm bu ileri teknolojiye, onca bilimsel veriye rağmen o en kritik karar anı gelip yine en temel şeye dayanıyor. İnsanlar arasındaki iletişime. Yani o kararın bütün ağırlığını omuzlarında taşıyan doktorlarla aile arasında geçen o zorluğu, o yürek yakan ama bir o kadar da gerekli olan konuşmaya. İşte bir hastanın yoğun bakımdaki bu yolculuğu hepimize modern tıbbın tam kalbinde yatan o en derin soruyu bir kez daha sorduruyor. Yoğun bakımın asıl amacı ne olmalı? Yaşamı ne pahasına olursa olsun her koşulda uzatmak mı, yoksa artık anlamlı bir iyileşme umudu kalmadığında insan onurunu korumak ve o kişinin değerlerine sadık kalmak mı? Gördüğünüz gibi bu sadece tıp hakkında bir soru değil. Bu bizim değerlerimiz, sevdiklerimiz ve hayatın anlamına dair bitmeyen bir konuşma.
Bu yolculukta bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler.